Nga murahu ha miṅwedzi ya 7 musi Shonisani Lithole o lovhela vhuongeloni ha Tembisa Provincial Tertiary Hospital, ndi hone vha muṱa vha tshi khou bvo wana phindulo dzi yelanaho na uri Shonisani o fhedza o ḽiwa ngani nahone fhasi ha nyimele ḓe. Masinḓambilu vhukuma ndi a uri muvhigo u sumbedza uri vha vhuongelo a vho ngo takanyea na luthihi u lingedza u mu phulusa, nahone hu pfala uri vho mu litsha a ṱhoṱhela a na nḓala lwa awara dzi paḓaho 100. Ḽo kovhela ndi khou vha ṱanganedza, nṋe ndi pfi Tshifhiwa Mbedzi. Ho vha na vhuyaḓa kha kufarelwe kwa Shonisani Lithole sa mulwadze vhuongeloni ha Tembisa nga ṅwedzi wa Fulwi mahola. U ya nga muvhigo wa ṱhoḓisiso, lufu lwa Shoni lwo vha lu tshi nga vha lwo tinyiwa arali ho vha na ndondolondele nga vhashumeli vha zwa mutakalo. Ṱhoḓisiso dza mutsireledzi wa lushaka kha zwa mutakalo dzo tumbula uri vha vhuongelo vho ṋetshedza vhuṱanzi ha mazwifhi kha zwiteṅwa zwo fhambanaho, hu tshi katelwa na tshifhinga tshe Shonisani a lovha ngatsho. Vha tshiimiswa tsha Justice for Shoni vha ri dzi tea u ḓala matemba kha vhalanguli vha vhuongelo, ngeno vha muṱa vha tshi khou ri maga oṱhe a ndaṱiso o themendelwaho kha uyo muvhigo a tea u tevhedzwa nga tshihaḓu. Vha muelelwa nga lufuno luhulu sa vhabebi vho ṱangulwaho zwi songo tea. Shonisani ndi muhumbula nga u funa u bika, a tshi funa u imba, a tshi khou bika, a tshi khou rasa eṱhe, and then la u funa music. A sa funi music wa maṅwe mashango Shonisani, a tshi funa music wa Afrika na wa Jonas Gwanga, vho Sibongile Khumalo na vhonyinyi vhanzhi vhanzhi vha fhano. Zwine muthu wa funesa badi u amba, and a tshi funesa badi vhathu, and it's very evident. Ndi khou vhona vhangani vhawe who vha khou ṱangana u thusa Justice for Shoni and stuff like that. So, and he was a loving person and very welcoming. No bika, we used to cook together and we used to have ideas in cooking. So yeah. Na uri mudzimu o mu dzhia o ita ku garden nga murahu, ene ha mafhuro vha a ṱavha o vhuya dzhia tshifhinga a sa meli, mara ori u Shonisani o ri ṱuwa ha mafhuro a sala a tshi mela. Zwino ono ndi mahulwane ndi mangafhi mafhuro ane nga pfa murahu ngafha na garden yawe ya maṱamaṱisi, ngari maṱamaṱisi muthu a ḽa zwiḽiwanyana zwa zwezwi zwa vhutshikhuwanyana. Wa vhona wa hau a tshi lila, dzula fhasi u mu lilise. Vha muṱa wa And yeah, that is a very bittersweet memory, but I'll never forget those words. Shoni was a lovely boy. E be le ngwana wa tsebang socializer, a le very friendly. Le ka mo hae re mo tseba ka moka Shoni. From ausi wa bona, the father when he was still alive, wa ka mo hae ntate Matenji. Kore e be le ngwana ka mo hae, a ke tsebe hore nka e beya bjang. Kore Shoni kore ke ngwanaka, a ke tsebe gore nka mo tlhaloša jwang, ke ngwanaka. And otherwise Shoni ke mo gopola ka dilo tše dintši. Kha vhoṱhe vhe vha vha vhe tsini na Shoni, tshikhala tshe lufu lwawe lwa tshi sia a si tshine tsha ḓo dovha tsha valea. Afha hayani sa zwino riṋe ro dzhakiwaho zwithu a zwi tsha fana na musi Shonisani e hone, ngauri Shonisani ndi muthu a tshi fa a tshi ri fa dakalo badi. Na musi arali o dzhia maḓuvhanyana a siho o ḓi wana nṋe ndi tshi ḓi amba tshi ri hau naa ni ngafhi ni vhuya lini, a ri baba ndi ḓo vhuya. Mara zwino zwi khou konḓa nga maanḓesa na musi ro ṱanganedza, a zwi tou ṱanganedzea nga nḓila yo tou raloho ngauri miṅwedzi ya thuvha mini, na musi miṅwedzi i nga vha minzhi kana miṅwaha ya vha minzhi, zwi ḓo dzula zwi zwi khou fana. Birthday was actually the most difficult part. It was really somber, but vhangani vhawe vho zama vhoṱhe u ṱangana uri vha ri itele something small for Shonisani uri muhumbule nga birthday yawe. Christmas hone ndi sa koni u i celebrate because for nṋe na Shoni it was one of those big events and ri tshi plana ri vhavhili. So Christmas, I really stepped away from Christmas. Ro ṱoḓela ḓuvha ḽoṱhe, nda bikela baby vhanga and that was it, because it's been very, very difficult. Ndi ṅwana we a vha a na lufuno, na ḓuvha nda sa ambesi ḓuvha ḽine amba o vha to seesa u fhira u amba, and a tshi sea na musi a na pain, a tshi sea na zwithu zwino vhavha. Zwino ngori ḓo mu rine ro no ḽi pfa gepe yawe, ngori lwa u thoma ndi ene mutukana yeṱhe, ende na kuḓulu kune ra vha nako ku soko khompela music ku khou amba ngae. Nṋe a ri nga muhangwi, ende u swikela ḓo tshila nazwo, ri ḓo tovha uri ri ḓo vha ri tshi vho kona u langa maṱungu. Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Mutsireledzi wa lushaka kha zwa mutakalo Profesa Vho Malegapuru Makgoba vho wana zwidodombedzwa zwi shushaho vhukuma zwi tshi elana na nḓila ye Shoni a farwa ngayo musi e vhuongeloni ha Tembisa. Hu pfala uri a hu ngo vha na vhulondo nahone a dzo ngo vha awara dza 48 fhedzi dze a si wane zwiḽiwa. O dzimiwa zwiḽiwa tshifhinga tshi linganaho awara dza 154 100 hours 54 minutes. Mr. Lethole was not offered food at Tembisa Hospital for 100 hours and 54 minutes. Muvhigo wo bvaho zwino wo vha muvhigo wavhuḓi nga maanḓa ngauri ro vha ro no wana phindulo uri naa ho itea mini. Namusi kha zwe zwa ṅwaliwa nga vha ombudsman ndi sathu zwi vhala zwoṱhe, mara ngongo arali wa vhala wa kona u pfa zwa ri na zwo vho fhedzisela hani na ṅwana washu nga zwe vha muambelela zwiṅwe vho nga zwiṅwe zwa nga thungo vho, mara vho tou mu khakhela nga u sa mufha zwiḽiwa. Zwi kha ḓi ri vhavha uri na ngoho muthu uya lovha nga nḓala na ri vhathu vha tshi khou badela dzi tax. The way Shoni a lovha nga hone thi, the way ṱuwa nga hone, it's not something that I wish on my worst enemy. Because kha Shonisani o lovha the opposite of who he was. Because if such situations had to happen to somebody else, it will be a war when it comes to him. Shona a muthu ofuna vhathu badi, and a sa funi muthu a tambule. So the fact uri Shoni o tambula and the fact uri no one cared for a person who cared so much, it's very painful. And the fact that muthu a tshi funa zwiḽiwa, a ngo wana zwiḽiwa, it's just so confusing. So it's one of those things where I wish that he did not pass at least alone or no one cared for him. I wish that he passed at least knowing that somebody's there around him or somebody who cares. So it's a very painful thinking when it comes to that. And I get so angry at another human being can do that to another human being. I think that's the anger that comes with it. Hore, you learn that we thought it's 48 hours, but for 100 hours, motasaji. It makes me so angry. It's an inhumane thing to do to another human being. Maṅwe mawanwa e a vha masinḓambilu vhukuma ndi a uri ḓuvha ḽe mufu a lovha ngalo ḽi na datumu dzi sa fani. Ṅwananga Nṋe ndi a ḓivha zwa uri o bebiwa gai lini tshifhingaḓe mana zwino zwine zwa to senga uri a ḓivhiwe uri o lovha lini a zwi ngo mpfara zwavhuḓi. Ende hoyo muthu we a tshentsha date, we a tshentsha ḓuvha ḽa lovha ngalo, u kha ḓi vhathu vha kha ḓi lovha zwanḓani zwawe. Zwi amba uri ene date, ene ndi muthu ane u tshintsha date a zwi ambi tshithu khae. Zwi amba uri vhathu vhanzhi, vhathu vha ḓo soko uri muthu o lovha lini kanti ha ngo lovha nga hetsho tshifhinga. Zwino zwithu zwo raloho ndi khou vhona hu songo vha na vhulondi vhune nga tshifhinga tshiḓaho ndi thabelo ya muṱa hoyo uri zwibadela zwoṱhe kha hu vhe na vhulondi. Muthu o fara vhutshilo ha muthu kha pfhe ana responsibility na accountability kha uvho vhutshilo ha muthu. Ndi uri vhone between Mudzimu na riṋe, vhone vha hafha vhukati, ngori ndi vhone vho no negotiate. Ndi nga tori ndi vhone vho no amba na uri vha nga tenda uri muthu a ṱuwe kana a songo ṱuwa arali Mudzimu a sathu tenda. Di-detail tša ona tsona ee, di a tshoša gore a le tsebe gore motho o tlhokofetse neng. Ba bangwe ba re di-26, ba bangwe 27, ba bangwe ba re so or like all those findings and the details di no bontšha gore di-problem a di thome ko fase fela, di thoma ko godimo, di thoma ka ko ra re di everywhere ko sepetlele. And to see gore batho ba bantšha ba nyako tšea accountability ke ntho e nna ntšhošang, gore na le batho ko di-healthcare system a seng accountable. And ipotša gore ke batho ba bantši ba kae ba ba nang le di-problem tše so tša go tshwana le tša Shoni. Kha miṱa yoṱhe yo welwaho ngezwi zwithu na ine kha zwi ḓo wela ngezwi zwithu, tshine tsha tswenya nga maanḓa kha vhathu, a vha vhudzisi. Arali sibadela tsha ri muthu o lovha, o lovha. Mara arali ngoho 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 muṅwe na muṅwe a ḓiimisela, a vhudzisa, a tendelwa u vula faili ya ṅwana wawe, ngauri sa zwino a si kanzhi unga ri swika sibadela na dzhia faili na ri ni khou nyaga u vhona nese henefho, a i tendi. Ende i vha i si ya nese, i ya ṅwana waṋu kana makhulu waṋu kana nnyi. Mara muthu muṅwe na muṅwe kha ḓilwele, kha lwele pfanelo dzawe. Everybody una pfanelo kha shango ḽa South Africa. A zwi tsha fana zwa kale u sina pfanelo. Vhathu kha vha ḓilwele u thoma zwino. Zwi ntsia nṋe, ndi khou amba nga kha nṋe, zwi ntsia nṋe ndi tshi eḓela vhusiku a thi ḓeli. Na musi nda nwa dziphilisi dza u eḓela thi eḓeli, ngauri ndi khou vhona vho uri na vhumatshelo ha ṅwananga ho fhelela mulindini nga mulandu wa vhevho manese na madokotela vhe vha mazwifhi. Tshivenḓa tshi ri naho wa i viela bakoni, mahunguvhu a ḓo i vhona. Zwo ralo vha muṱa vha ri vha khou rindidziwa nga zwa uri ngoho yo bvela khagala. Upfhi hezwo hu tshi pfhi Shoni o ri ene hawe hu ḽiwa ṋama u bva nga mathomoni a ṅwaha, a ṅwedzi u swika mafheloni, a zwi ngo ri fara zwavhuḓi, ngori hoyu muthu ha funi ṋama. Ndi to pfha ndi tshi to ofha uri vhathu vho faraho vhutshilo ha vhathu vha nga ngori nṋe nga Tshivenḓa a ri ngo tendelwa uri u zwifha, vha nga swaswa ngo to ralo, ngori thi ndi vhathu vhahulwane ri vha swaswa, mara ndi u zwifha. When Shoni had passed, we had no idea of the tweet. And I found out about the tweet the day after he died. But gore tweet eo e tswe from ko Shoni and then e nkiwe nkare ke maaka from other people, that's another part where I'm happy that we know what happened, because Shoni would not lie about such a thing. He was not that human being to do ntho e jwalo. And for it to be taken as a lie, it's what also made it very sad for everyone who knew Shoni. Zwi dzhia tshitshavha tshoṱhe u alusa ṅwana. Shoni o vha e si ṅwana kha vhabebi vhawe vha malofha fhedzi, nahone hu na zwinzhi zwe vha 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 tshi vho lavhelela kha vhutshilo hawe. Kore be ke lebeletše dilo tše dintši mo Shoni, gore lapa la gae e tlo ba lapa la lethabo. Setšhaba se lositše. Nna ke bona o kare ba lositše a leader ye beng e tlo leader even the people ba holang ka mo fase ga gae, bophelo bo right. A thi koni eḓela for the past 7 months. I can't sleep. Ndi na dziphilisi dza khofhe, ndi a dzinwa dzi vha mbili, mara a thi eḓeli. Ndzhia matshelo nga 4 o'clock yes zwiṱukunyana, so zwi ḓo ndzhiela tshifhinga zwa uri ndi. Ndi ṱanganedze vhathu vhanzhi vha ri a vha ṱanganedze and zwi konḓa badi u vho humbulela muthu uri matshelo u ḓo itela dzi 1 2 3 ene muṋe a ḓi itela na muḓi wawe kha imagine uri muḓi wawe na vhana vhawe vhana vha vha tshi gidima hafha ra ḽiṅwe ḓuvha ri tshi sia ri tshi ri zwi ḓo zwi tshi ḓa nga hafha na nga hafha zwa havha vhasidzana nda tshi zwi tote zwa ṅwananga nda zwi vhea nga hafhanoni zwo ri tshi khou sea zwino a zwi tsheho mara ri ḓo ḓi sala ro lavhelesa vhaṅwevho vhane vha ḓo vha vha hone vhaḓuku ngauri ṅwana muṅwe na muṅwe ane a vhona kha shango ḽoṱhe wavho na wahoyu na nṋe ndi vhaḓulu vhawe. Arali ra ḓo fhaṱutshedzwa vho nga kuṅwe kuḓulu kha vhene vhasidzana vho salaho ri ḓo ri shonisani mara zwi ḓo bva kha uri vhomakhulu vhavho vha ḓo tenda na zwezwo. Sa nṋe sa khotsi sa zwino ndi vhona uri hai ndi a vhalavhala nga ri nda ndo muhumbulela zwithu zwinzhi vhutshiloni na zwe a vha tshi ḓi baba kha ṅwaha hounoni wa 2021 ndi ḓo vha ndi so nda vha so mara a zwo ngo tsha vha hone. Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza kha luṱa lwa u fhedzisela lwa ino mbekanyamushumo. Tshiimiswa tsha Justice for Shoni tsho aṋwa mitshelo i vhonalaho vhukuma nge tsha khurela badavho na vha miṅwe miṱa i songo farwaho zwavhuḓi ngei vhuongeloni ha Tembisa uri vha bve mulomo nga zwe vha ṱangana nazwo. Ṋamusi ri tshi khou amba, ho no vha na iṅwe hashtag ntswa yo bveledzwaho nga fhasi ha tshenetsho tshiimiswa i vhidzwaho uri hashtag Fix Tembisa Hospital Now. Hashtag ya Fix Tembisa Now yo bva ngori after the report ya Shoni ro vhona uri at least some level of justice yo no itea for ene, and then ra vhona uri going forward while the legal part of this whole thing ya justice for Shoni goes on, ro no wana hu na dzi family nnzhi that have suffered under the hospital. Ra vhona uri a zwi thusi u sokou complain, a ri vhona uri what other solutions we can look towards, but in so doing ri change hashtag to show uri ri khou nyaga u sumbedza we want to fix the hospital, and we can only do that as a collaborative unit. So, and then I think Shoni would have been very proud. Mia kanji vari, he used to like that saying, uri, love thy neighbor as you love yourself. And ngari what has been happening, Shoni would have definitely been proud of it. Ngori, it's really showing the power within working together in community. Mara zori as thuso soko sedza thungo vhathu vha khou tambula. And I think Shoni would have really, really been proud of this. I don't think he would have imagined it or ri ḓo vha na impact yo rali. But I think that's the power ya vhathu ro ṱangana. Ka campaign e dilo tse re di kry-ang ka sepetlele sela di a tshoša, mara ka campaign e re na le hope ya gore re tla thuša the health system to change. It's easy to sit and actually point fingers, but at this point we are saying let's help change the health system, and everyone should be afforded good health care. That's all we are asking for in this campaign. A nṋe ndi vhona zwezwo vhathu vha vulea milomo, vhathu kha vha vule milomo, mara ndi khou dovha nda dovholola ri tshe na madokotela avhuḓi na manese avhuḓi, a si vhathu vhoṱhe vho tou raloho. Ende ndi dovha nda humbula uri hezwi muvhuso u tshi khou sedzulusa hezwo zwithu, kha u sedzuluse na curriculum ine ya vha uri i khou funza madokotela, i khou funza manese, uri i khou khavara hani issue ya ethics. Heyi ethics ine a ri khou tou amba ethics ya profession, ethics yo tshila na muthu muṅwe na muṅwe, ine i ḓitika nga uri zwoṱhe zwine na funa vhathu vha tshi ni ita na inini vha ite zwenezwo. Kha nṋe sa zwino zwo no anḓadza shango ḽoṱhe, ndi pfa ndo takala nyana ngauri ṅwananga o lovha o lwela shango. Ndo amba na muṅwe wa khonani yanga a ri ene o ḓo tshentsha dzina ḽa Shonisani a pfhi Thumamina, ngauri Shonisani o rumiwa zwa uri hezwi zwa zwi nga murahu zwi vulee vhathu vha vhone zwa uri na u khou itea mini. Vha tshiimiswa tsha Justice for Shoni khathihi na vha muṱa vha ri vha khou fulufhela uri themendelo dzoṱhe dzi re kha muvhigo dzi ḓo tevhedzwa, vhathu vha no khou kwamea vha dzhielwa maga a ndaṱiso. Fhedzi muofisi mutshimbidzi wa vhuongelo ha Tembisa, Dokotela Vho Likopani Mukhaladi, vha ri vha ḓo itela khaedu muvhigo wo bviswaho une wa themendela uri vha imiswe mushumoni. As the campaign, we are hoping for more. We want more. We want those findings to be actioned. We would like a complete overhaul of management at Tembisa Hospital. We need people to take accountability. That's the most important part. That's the message we are driving with this campaign. Hore batho tshwanetse ba be accountable because batho ba bantši ba dira diphoso and then they're back at work tomorrow, the next day. That doesn't make sense to me. And I'm hoping that he didn't die in vain, because I think it's something that we really need to change amongst the communities, and not only Tembisa, like lots of hospitals need to change. Mara kha u ya phanḓa na uri a vhathu vha ḓo itiwa mini a vha nga si itiwi mini, ndi vha ndi sathu vha na ngoho nazwo, ngauri ndi vha ndi tsi kha muhasho wa health. So vha health ndi vhone vhane vha ḓo vhona zwa uri na arali vho fhedza ṱhoḓuluso dzavho vha kanda vhukando vhufhio kha vhe vhathu vhe vho itela ṅwananga. I think they are 19 or 20, ndi vhenevho vhane vha ḓo vhona zwa uri na ngoho ri ḓo ita mini, ngauri nṋe ndi nga si judge nda ri vha itiwe mini, a vha itiwe mini, a vha itiwe mini. Hai, ndi ḓo pfa nga vha muhasho wa health uri na ro fhedza ngavho zwino muṱa wa Lethole ro dzhia vhukando ho vhukha havhaḽa vhathu, vhukando vhuṅwe na vhuṅwe vha ḓo vhu dzhia ndi ḓo vhu ṱanganedza. Naho muvhigo wa ṱhoḓisiso wo bvisela khagala mawanwa o bvaho, khotsi a Shoni vha kha ḓi vha na mbilahelo. Sa zwino na kha muvhigo wo vhewaho upfi Shonisani o lovha nga COVID, mara dza ofisini dza 0117145532 kana 5522. Kha Facebook siaṱari ḽashu ndi zwa Maramani on SABC2, ngei kha Twitter ndi @zwa_maramani. U vhe vhusiku havhuḓi. U itela uri vhone vha ḓi dzula vho fhaṱuwa kha zwine zwa khou bvelela kule na tsini, vha dzule vho thetshelesa mbekanyamushumo dza Phalaphala FM kha rediyo. Ri nanwi misi yoṱhe.